ngathi kanti bayedamini. Wow. Liyatshisa lo. Bangamavila xa ungene egadini basuke babaleke bemke. No, bayazipholisa kaloku abantu Uzamile. Ngena mesa. Manalona. Umelo wami. Ezotela nommelwane wakho. Ingathi unomuntu mela. Ngena mele, akudalanga wethu ekhona. Andidinwanga. Hayi ngibonile phela. Khona ndisegadini mesa. Yho, inditshisile langa. Hey, ndikutshisile ndikubonile mfazi. Ndithi la mfazi akasaxakekanga nayo ekhangela. Kaloku awuyikhalanga nale nto zikathi zinto zethu ezi. Zinto zethu kuba kuphumle ubize nam lo kaloku ndikwenze. Ndijule phantsi ke ngoku yayibona uba ndiphelelwe kwangoku. Loo nto leyo ke uphekele imifuno leyo uyithandayo. Uthi kaloku uyayithanda imifino. Ndiyithanda nyhani utyaba sikhafu. Futhi ke ndiyipheke yancinci ilingene wena bendingakwazi nobuhleli nomntu nkosi yami. Hayi ilingene wena nje. Yesis utye imifino nango? Ndifana ndiyitye wethu kandiphathele umesa. Lo. Akwabuza namarhe. Khawuthi ndiyibona. Hayi. Khawuthi ndiyibona. Ima. Uyabona ubufune yakho? Ndiza kuphathela sana lwa. Akho sizawutya imifino yakho apha. Akekho sizawutya imifino yakho. Menza imandi. Ndidela igali nayithi zwayo nepelepele le yawuthi ipapa kamnandi. Ndingathi ubona ngqosho zipesika nje. Yho, ndiyadinwa. Amancede mathathu uqhalingene wena. Awuzutya lo mfino walo mfazi. Awuzutya. Nkosi yami. Utheni ngoku walimenemene? Ayinguwe umxelela lo mfazi nomfino wakhe kule lali. Njani nasibo? Thina Wawundixelela usithi abantu balelali baphelile badluliswa lo mfazi ngomfino. Utshela umfino wakho. Yeke wena Meza ayikho yonke lento ethetha lo mfazi. Usapho kaloku ngujonga. Hayi angizukunikela soleso similo. Wena kuhlala nezo ndaba zakho. Thina sinakumelana nezo lesitya apha emfinweni. Ewe siyogqiba lo mfazi. Ngiyaqonda ukwazi qhala ukuyitya imifino yami. Ntyawuna Meza injawude ilingene. Wawungatshongo uba unazamile ngapha ngasentla nabo abulawa ngulo mfazi ngulo mfino walo mfazi. Ibeka apha emva kwakho lokusisi. Hayi akho ukuthi sisiyona usuba limenemene apha yethu. Apha nomfino wakho. Enkosi wena. Unokugcuma ndiyakoyika. Hayi. Hey, ithi hayi Meza. Hayi. Ubona. Mzalofino bona nje hey. Hey. Hayi, intoni ugalala? Khona emnyama. Oh, yo, imifino. Yaho. Ebethu. Yema. Yintoni engashiyo? Anjani nakanti umfazi? Yintoni le? Ikhona into engasilunga. Engathi usisi unyanisile nje. Andike ndibeka apha. Umfazi lo. Angayenza nakumna loo nto. Iyafuna uba ikivezwa apha ebantwini le nto. Thini ba? Akukho bantu bazawuvale bangandawo.